talo fatu Samoa whaapai atu ma le aloalo i le nei afiafi o le asoluni. Malo le langi ma le soifia manuia ia ua tolu vai aso pea ua whaapawhala ia le tātou whaapawhala talumaanga le nei ma le vaina o le au stala. Ia ai peitai whaateire aloko le tua ia ua mawhai ona whaawawina. Ia ona tātu ua fo i ona o nisi o tuatuaria le maakufia. A tonu o nisi o tuatuaria le maakufia o le averea o le tātou whaamomua e le malo. Reo si i tāpenanga o le tātou talo tupe. Ona ua amata maita usanga whaali tupe. Ele i tauawhia i le tātou palimene. Ia ma o lea sa ngā soroi ngā rua ngā le malo. I nisi o ai inga whaalitu la whono i lalo whaelablau whapuse ai peitai. O le whaamoemoe lava ia o so se whai ngā malo. E o fo i le tātou whai ngā malo fo ia e manaunia lava le whatatia aloa ia o se uafuanga o se talo le tupe. I le laulau a whono ale palimene i na ia whapea o na mwhai o na whaanga solo ma whasi ai. Ia ma whapea o na mawhai e loa o na whaauau i le whaatinonga o le au ngā ale lofo ana tāngā renga ale tātou malo. Ia ua tau lau o le whamoemoe, ua mawhai atu ia le tolu masina mai a Iulai se ia aulia mai se tema. Sa whaangai o ia i lalo a ia ingo whalablau whakosei. I le whare mai o le whainga malo, ma mawhai o na usuia le whono. Ia o lea ua whaatatia ai ia le tātou talo tupe. Ia ma le tūlanga tā ua o le usuia o le whono i le sao whainga anofo ai tū malo i whaipule na whiliwhilia mai i le tātou whainga pārota i le aso iwa a puila o katausana nei. Mai o nisi nei o la asanga tā ua i le whamoemoe whaimaro ina ia mwhai ona toe whaafoi ia le whaangai o inga i tūlanga masani e whai o le tū malipito la au anu ngā ruenga whaaparimene ai whapena ona mwhai ona whaawau ia au au nanga ale malo no whaamtanga ruenga. I le whaatatia ai o le tātou talo tupe o le ngā ruenga au tūlea sa whiangai malparimene. Na amataria ia le usui o whono pe koe o na sinisira ma whaafonga mai ia le tunu. I whaasalaunga o le tātou palimene. Ele i au mai ia sesi o vaenga o le palimene. O sui o le vaenga whai o HRP. Ai peitai, o no tūlanga fōi na uia whaalitu la whono. Ia o mawhai e roa o na whaatautoina. Ia sui e sifulu valu o le vaenga whai o le HRPP. Ia ma whaawawai le ngā ruenga tātou palimene. Whaatasi ai masui o le tātou whainga maro fau. O le tau awhia fōi o le tātou palimene. Na whapena au na mawawano ai le whaatatia o se ripoti mai le whamsinonga. E tawala mai le fionga i le whamsinonga. I le fionga i le whonga whetalai. E longo alua ia mai ia whai unga o whaamisinonga. Sa whaasolo i le whaamisinonga i sole ngā tūla whono whai ngā pārota. Ma i le nāri poti ua au mai ai se whai unga o nisi o i tū mālo. Ua whapea o na whaalea o ngā ina sui na whiwhiria mai e toa fitu. Ia mai o le tūlanga lale na o lea ua tati ai ia no foa o le tātou palimene. O le 2.1 o sui o le vaenga whai e whatuatua i le atua Samoa o Tasi. O le 10 o no foa o le vaenga whai e puipuia i ati tau tangata. Ia ma le toa fitu o no foa o whapena o na whaalea o ngā ina o no whaiunga ale whamsinonga. Ia i le mai ai la o le ngā ruenga o le tala tupe ma ua pasia.
ia o lesi galuega sa feagai ma le tatou palemele o teuteuga lea i le tulafono faiga palota ae maisi ai le faasauni atu mo faiga palota e fitu mo i tumālo ia e fitu lea ua faavanoaina ia le foa e le taumate i alo mea o le afaapea ona logo e le ofisa o le foga fetalai ia le ofisa o le komisina o faiga palota ina ia faapea ona faagasolo ia matapena ai loa ua tatou faiga palota laiti o le e le itele na wā ia ni teuteuga o le tatou tulafono tumau na o le pauni mea e oi lea e whailo o le agaga lava lea o le faafaigofie lea ona faatino ia faiga palota le atunuu le tatou te manatua i le faiga palota tele i lalo aiaiga sa iai le tatou tulafono faiga palota sa faamalusia ai le faatino o le palota tagata palota i totonu o lona itumālo o lona uiga e leʻi toe avanoa ia tatou fale palota faapitoa sa masani ona tapena i nei le talafatai opia ia ma le avanoa foʻi sa iai i le tulafono e so o se fale palota e mafai ona faatino ai ia se palota faapitoa se tagata ua le mafai ona malaga atu faatino lana faiga palota i totonu lona itumālo e tele lava nisi o luʻitau sa maitauina le faiga palota tele ia akuila i le swiga lea o le tatou tulafono o le leto i ai o tatou fale palota faapitoa ae mai se lava mo le motu i salafai ia faapea foʻi i nuu mafioaga i tua i le itu foi lea o i toʻatele o le atunuu po ua lala ma papaʻau i le talafatai opia po nisi foʻi o le tumālo e ese mai lo le tumālo o le papatai mai atonu o se tasi lea o toe teuteuga ina ia ausia ai le agaga autū lea o le faafaigofie mo tagata palota ona faatino ia le faiga o a latou palota pe o lesi vaega o le teuteuga ua maitauina o tatou palota muamua o pre-polling sa maitauina foʻi i le palota tele i le fāoaso sa faapea ona faatino ai ia lea tapenaga pou e sa maitauina i le tele o le fofola atu o le tapenaga a le ofisa o le komisina o faiga palota ia pei lava ua faatino ia le faiga palota i aso ia e fā ia pe afua i le iai o le ʻaufaigaluega i fale palota ia o le o isi auaunaga e ofa atasi ma le ʻaufaigaluega e pei o taavale o alauni o tagata e faatinoina a latou galuega mo le fāoaso ia e peitaʻina maitauina e o se fainumela oi lea laʻitiiti le fainumela o e sa lesitalaina mo palota muamua mai o le vaʻiga ia foi lea o le tulaga o le faaluina o le tupe mo fuafuaga ia ma le taunuʻuga o loo faapena ona faamoemoe e maua mai ai ona la o tatou palota nei o le asosoo palota laiti mai na o le fitu o itumālo o le a faatino ai e tatou faiga palota o lea ua fuafua ai e na o le tasi le aso e faaauga o palota muamua ia pei ona ai itu ia aluega i le mauta ia ona faailu mai ai lea i lenā vaiaso i le faatinoga o le tuiga tele mo le lua o aso sa faapea ona faoo ai foi e tulaga masani e tulafono i lalo o tulaga o faalavilave faapuasei ma ua faapena ona faatino i se auala e fai ai le sā mo le atunuu atoa e tauamata mai i le taeao i le valu i le taeao seʻi o atu i le ono i le afiafi e nofo ia lelei ai e le atunuu ia maota ma lawa ina ia faafaiofie ona solo atu o kalame o tatou tuiga
Ia o ke manatu ua ao ngā tele ia e nā tāpenanga. O lea ua lata i le 25% o le atunuu ua whai o lātou tui mumua. Mai ua lata i le 60% ia le atunuu ua whai o lātou tui lonurua. Iai le whamoemoe o atu le whai ungo November ua tātou ausia le whai mumea e te tau ona ausia ina ia whaamauti no ai ia le pui o tātou atunuu mai le whaamai o le COVID. Mai mo le vasenga lea o tangata talavou i le sefulu waluanga i lalo o le si vaenga lea o le atunuu o tāpena mai ai e ta wala mai le sosoani o New Zealand. Le whaasolonga o le tui fo i mo i lato. Ia e avea fo i nei a manoa o le nei whaasolonga man whaataltani o anga. E momoli atu ai pea ia le whiau. Ia ma le whaamalo si au i le tātou utunu. Ina ia tautuana i le talia o le porkalame o lo whaangau au pea e mtanga luenga o le soifua malolo ina. I le whaangasolonga o tātou tui. Pui ai, mauti no ai le puia o tangata taitotas ia mo lātou vainga kei nane a tātou nuku ma le tātou atunu atoa. O le nā fo'i tāpenanga sa whaia fo'i pe manatua le tātou tāpenanga fo'i sa whai moli misela. Mai langona I lava le anganga whaafitai o le taupati mai o vaenga ese. Mo tāpenanga whapia nei e leo se tūlanga e whaingofi ai e ui lea ua maita wina I tutono o le Pasifika o loo iai lava I tū o le tātou tū ma le anga whasanoa e whawhaingofi ai o na whamaupopo ia vaenga ese o le tunuu whaitau atu ai ma le au whaingaruenga le malo tātou te tau abeina ia nei pokalama te mai sa whapena fo I whaatinonga o le tātou whaasolonga o tui mo le COVID mo aso I e lua sa whapena o na taimua ia o tāngā ruenga o soifua maloroina I le au whaingā ruenga ia li fōmai ma tamaitai mali I tausi soifua ai o le lango malosi fo I whaarurunga o sui o tāngā ruenga ese sa whapea o na lātou whaatinoina le tātou porkalame ia mai au na whaamaurina ai le anganga whaafitai ma le whaamalo ia I lātou umasa whapena o na lātou whaatinoina lia whaamoemoe tele o le tātou malo. Ua tātou taunu mai I le masina o Katopa mai I le tūlanga ua mai o na whaasolo le talo tupe ma pasia mai tutono o le palemeni. Ia o le asomo o Katopa o whapena o na se ea tuai loa le tātou malo I le whaatinonga o ana ngā ioinga I se tūlanga masani ai. Ia foi lea ua normalize ia operations a le tātou malo I le tūlanga ua tātia le tātou talo le tupe ai maise le whaasoa I le nofo am tāngā ruenga ma whaawhaingofi ai o na amata o na fola atu ma whaanga solo ia au nanga ese a le tātou malo. Ia o le masina foile nei o Katopa o tōsisila mai o lo o fule whai o le o Filipiniki o le masina o Katopa ua tau whapea o le masina o Katopa Piniki po le Pinktober e whailo ai ma abe le whataua ia ma tātou ngā ioinga mo tātou mawhaiwhaunga I le ngase o le kānesa ai maise le kānesa o le susu mo tamaitai ia te le lava le awhianga o le tātou atunuu malai ma I lātou ua mau mawai le lātou soifua o le aswhaleide o le vai aso le la sa whapea o na whailo ai ia le whamanatuina o Katopa Piniki I le taimuanga a le sosaiete a le kānesa ma le lango le tele o lātou pāanga e pei o na iei le whanitupe o le ANC ia ma isi lava mau pāanga o lo whapena
ona lango i le galuega a le society o le kanisa ia ma faapea foʻi ona latou tauapeina le faalauiloa i tu e puipui mai ai ma fesoasoani ia i latou o aafia i lenei gasegase e ui o le masina o piliki o kitopa e patino i le kanisa ai e lē mafai ona tuua ai pea le momoli atu pea o le feʻau i le tatou atunuu i le faatauaina o le soifua malōlōina o le tatou tagata o le se tasi lea o tu o le atinaʻi o so o se atunuu o le soifua malōlōina ia o ona tagata ia tautoʻoluaina ia ma le tatou faamoemoe foʻi o tulaga o tau le aʻoaʻoga ia mae o lenā e avatu ai pea ia le talosaga i le tatou atunuu i le ave pea o le faamuamua i loutou soifua malōlōina le faaogāina o auaunaga eseese o loo mafai ona avanoa mo le atunuu ia ae maise foʻi le tausiga e mafai lava ona faatino o le tagata lava ia mo lona soifua malōlōina o le amataga foʻi o le masina lenei na mafai ona sainia ai se maliega i le va o le tatou mālō ma le mālō niusila i le malaga atu o tatou mai Samoa nei i niusila e aunoa ma le faainofo esea quarantine free mai o pasega o tagata anuu sa autu ia ia le faatalanoaga i le va o mālō e lua ia sa ave lava le faamuamua ae maise mai le itua niusila mo tatou tagata faigaluega faavaetaimi o lea lava o loo ua gaʻi pea ia nisi o tatou tagata faigaluega faavaetaimi i Australia ia ae o niusila sa taofia o lea ua toe amatalia i le tulaga lea o le quarantine free pe o le malaga atu e aunoa ma le faanofo esea e ave le faamuamua mo le aufaigaluega faavaetaimi ae ai foʻi isi masega o tagata i totonu o le atunuu e pei o alo ma fanau o loo faamoemoe mo matau'utau aʻoaʻoga ma sekolisipi ua gaʻi atu i le 2 tausaga o aafia ia le avanoa lea ia ona lava o aafiaga o le faamaʻi ia ma le faafaigatā ona femalagaʻi ia tagata ma ua aafia ai ma le masega lea o tatou tama ma teine aʻoaʻoga ae maise le vaega o sekolisipi ia po le vaega foʻi o loo gafatia lava ona auina atu ia alo ma fanau mo aʻoaʻoga faaauau i niusila o lesi la vaega o gasegase e auina atu i niusila e pei ona iaia tatou polokalame sasauaʻi ma o loo faaauau pea ina ia mafai foʻi ona iai se vaaiga a niusila i lea pasega e mafai ona malaga atu i niusila e aunoa ma le quarantine o le faanofo esea o le vaega mulimuli o loo fai peʻi ai le faatalitalanoaga o i latou o loo umia ia tagata anu o sitiseni o niusila o loo i nei Samoa ia o lesi vaega tele lea o loo faapena foʻi ona faaauau i ai ia le faatalitalanoaga i le va o tatou mālō e lua o te iloa e tāua tele ia lenei maliega ua fai i le va o mālō e lua o tatou Samoa nei ma niusila i le amata lea ona talatala atu ia avanoa e femalagaʻi ai ae atonu o loo maua mai e na o le malaga atu o tatou lea ua talanoaina ae mo le malaga mai ona lava o le agaga foʻi lea o le puipuia o tatou o lea lava o loo tausisia pea ia tatou tulafono tauave ma puipuiga ina ia faamalusia lava le tulaga
o le suesueina o i latou ai malanga mai i le mo'omia o le iai utui ia ma le taunuu mai fo'i Samoa i le whapena o le whaanofo e se pea o le itu lava lenei ona o le lava i tō te silifia o New Zealand o loo whapena ona awhia i latou i le whaamai o le polite ai mai se o le itu ainga fōu lea o le Delta o toe alia e mai tutono o New Zealand mai e lava se manatu e au lava o le tātou tausisia pea ia inga o lo whapena o le pui ai le tātou atunu mo le nei vai taimi. Sa e foi le anganga e whapena o na whaisa tātou whataltanoanga o le whainga malo a Amerika Samoa i le mwhai lea o na te malanga ai ia o tātou tangatani. Ia ai maise o le tu le i la vea tātou i whamai ai peitai i nisi o malanga mai i Hawaii Amerika Samoa ia o le ua mawai e tolu nisi ua whamaunia ia o oile o le awhia i COVID. Ia o loo maua mai pēli poti mai Amerika Samoa o loo lapa fuia lātou tāpenanga e pui mai ai ia au malanga matanata o e ua whamaunia e lawe COVID e le o mawhai ona tala tua i turanga la tele mai atou le leitaimi o loo pui pea ia le whainga maro i Amerika Samoa i tangata la tele ai peitai o e foi se manatu o tātou ia se ia patulanga mai se tūlanga manuia ma solo lelei tātou tatalo o le awhapena o na mawhai o na whai pea ia whainga i le whainga maloa Amerika Samoa e le mawhai o na isi atu ai utua i tangata lau tele ia le whamai o whapea o na mawhai o na maua mai a tonu la o le a tauwhia i mo simitaimi ia le pataltaminoanga lea i le whamalanga i o tātou. E ui o lea po i nao o le tātou taminoanga matutuila. Ai mai se mo ngase o lo ofia whaia lātou whaata whapitoa le CT scan ona o le whaale tonu o le tātou whaata whapitoa le tātou whale mai i nei. Sa maua mai e se malienga mai le malo Amerika Samoa e mawhai ona awina atu ia tātou ngase ia e whai ai o lātou whaata whapitua i tutuila. Ia tāusia ia e babe whaate ese ia lea lui o lo whengai ma le whenga malo tutuila. Ia ona whaaua wai lea o fufuanga ia sa tātou amata o talitalo o amali iai. A tonu e lua lava ni mata upu sa tanoi na mua foi e le nei whasalaunga e tusai mani ati na e tāua mo tātou utunu ia mua le tūlanga lea o le tātou market tele sai i Savalalo ma sai ei le whamoe i le whainga malo taluai o le ase e atu i songi ai peitai o lea ua whai al whai unga le tātou whai ngā malo fau e tāua pēa i ane nofuanga i Savalalo mo le marketi awa le auaunanga mo le tunu mai o se nofuanga o ile tau loto i ai e whemalanga i o le tunu ia ai mai se ia le tau le tātou fo i le whewa i mai o tātou pasi ia mata vale o lo whapena whaunga e whewa i ai e tātou tunu mai o le ua mautu tonu e toi whafo i mai e le nofuanga o le tātou market tele i le nofuanga sai o mua ma o le ua a mata e tāpena penanga mo le whatino ina o le nā whamoe o le nofuanga i songi le sa whamoe e se atu i ai i le marketi ia o lea atu e ilo le malo mai tutino e se le malo o lo ngali due i le atina e le o le a sesi fufuanga
whaatino ai malo I whanua lea I songi. I le taimi nei o le si atina e lea o lo tātou turiroa mai tauina pea o le tonu o le tātou vālele. Sa e le whamoe moe o le vaiaso le nei mautu mai e se tonu o le tātou vālele. I le au mai, ia o le au mai, ia au le silava tūlanga o I eiso e suenga mo le vālele e mai e lava o le whaatino I Australia I le mea o lo tuai le tātou vālele. O nei la I le kapeneta sa toe whaatalisanga mai ai ia le whionga I minista o taulanua I le mataupu o le tātou vālele o lo mōpia pēr ia nuna iaso o se vai aso pēr e whaamai alivei ai ia sueswenga o le whai mo le tātou vālele. Ia whai o tuia sa mātou whamtalanga I le whasilsilatu. E toe amatalia I le vai aso nei, I le awhiawhi nei, ia whainga lotu matanga duenga le malo e pesa masani foi ona whaanga solo I le mauta tatalo I rungo le maunga vaia. Mai o lea ua mautonu o le a whapea o na toe whaawau lea por kalame I vai aso taitasi. Mō matanga duenga uma ale malo e whapea nao na whaawau e tātou sāmi ngā lotu I e whiawhi o subui. Mai o le a mata I tanga duenga o lo o whauru iai. Ia o le mamalua o le atunu, ia o nai o tonga nā ma tala o nisi o whaiunga, ma mea o tutupu I le tātou atunu. Ia ma whamalurua tufu I le o whasalau o na utolu vai aso e le I whai a tātou whilo ina, ia e le o sisi lava I tū a o nisi o tutu ni le ma fia. Ia ai lafo atuia I le tātou senga o tusitala e pe o masani ai foi whangaso longa I tātou por kalame e pe ia ni fisili. Whakairo ki o maru atu I loku na ngalo le o whanga I marketi le sa pupua tōsilisongi le la tōko mea lo whangasai. O mautupo o le a Swani New Zealand whakapengwa ngā wanga ia e poa whiawhui e lolo a matai e ngā wanga I marketi le sa wala. O le fufuanga sai mua ai le I whaia le tonu a le malota wai o le asa. Sui le tūlanga o le market. Sai ai lava le fufuanga I lalo le poile o le teuteunga o le talawhatai o pia a le beautification poile o le taulanga. Sai ai ale fufuanga o le marketi a ngai mai nei I le wati mana no fuanga nei pe o le sa te wai kuma fale. O le vaenga lana sa foi le fatino o le malo New Zealand. Ia ua whaila isi mea e whatati e se le marketi. Mai ona o leo to e suia mai le tonu ma le ato e whafo I mai lona no fuanga. O lea la to e whaaua wai whatanunga a tato malo New Zealand. E lango mai I le whamutoene. Mai mana o mia le vawe a matla. Te re foi le a whaina o lea vasenga o le au kawati ai. Tono le tunu ona le mautu o no fuanga e whai ona whatino e foi e lato o nana whamaketi o I o le I nai no fuanga I ane tāpena. Ia ai o le anganga lava I e fia amata I se taimi pito vaki. No whionga kamon mole o no le na ma was e se tamai titi sa mole na fia le COVID fit le enjoy se update o patano tama pana wale tu. Ia o le ripoti le wa mai paftai o la to e manuia. O le lava o lo whaauau ia fufuanga matapenanga mo le toi whafoi mai o ele ngata o tamiti aonga au isi foi tangata anu o tatou o lai fiti e foi mai.
whiwhionga mta upu le daylight saving. Peo lea e tele lawa ia whaitionga anisi o tātou o tunu uona e whapea o lea ua anga i lawa ni mahalo me whaatele waweona whaatino le tau fia o daylight saving ia unoa mani consultations ia po whaatatano anga ia aulo ia ili tūla whono la se ngalo ni mahalo i le tu. Ole mea ole tūla whono e leo se tūla whono whainga e na ole whape mai au tūla whono e ole tūla whono e mawhai ole whai e daylight saving nā pau lava le ia ole i tū lea le inisio whaitionga ia atonu fo e sa ai o se vainga i tātou mālo o le mea tāu ai ia le whainga whaavai hoi ma le whainga lea o whai e whai unga e tāu fia le daylight saving ona o leo tātou i loa e mawhai ana whaatino i nei Samoa le tāu te usu mai tāu te whainga buenga la e o tamaiti le aonga le wheo ai e tātou waa ma tūlanga whawhena i te tonu ala i o Samoa i e le se whainga tā o le vai ngā tātou mālo le ia. A whape e isi la asanga hoi le i whawhoato Samoa. E le se mea a whai mai. Tā pena māli. A le mea i o tātou. Le tau te ola i nei Samoa. O le mea pito tā ua le nā. Mai e leo i e fusi anga hoi lea a pe o le a ina e le mālo pe a whape tuai o na whatino. Pe tele lapa o tūlanga hoi leo company of Sotaina. O company foi lea pe o Google ma le me whapena. Ia atonu ai ia lau mea mai i le suinga ai. Ai e le sa whai na tele o ia. Ai o le ngā ai na. A o mwhai ana whai tātou i e o le me tāua le na. O ai le whai se daylight saving mo tangata i le no whasambo. Raktaina. Leo whiunga manu leo mo lea manoa i tātou piro inga. Tana toi whisiri atua i leo whiunga i le tūlanga i le tā upu i le pisa a. Ia ma le lātou tusi i whao mai leo whiunga. Ia ma le tu inātu i le komisio ngā runga le malo mo se lātou. Sila ia i o lea se tūlanga o te otu mai lea. Lai. Ia o le talipupu e le i o se tūlanga hoi le whapea ua mau e se tonu. Ai tau ai na marino e pe e le tusi e tangata whainga i ngā malo le na whasala lau mō hoi le whala o te le lunga o upenga te whailangi ai nei umai lava ina ia tau umai i lo ofisa mai ei la ma siwafo i lātou o e sāsaini mai ai pe o tusi mō na o le tusi lona lua o le tusi na whaau o mai e le lau ale pisa a ia o lo au mai e fwoi ni o lātou mana onga ia e maari e fwoi e le ngata e mana onga e pe o ni whatonunga le au mai e ia ono o mea lava tau tangata whainga koe mai ia tau mamao mai se vainga po ni whainga whapoki e le rei lava le ave i le tūtino le malo o lo ngafa ma ia mea e peila i la uva ai wha minsta no o le minsta o le pisasi poi lea e lava i a wala malo mea e fisota i ai tangata whainga dona ma e ule ngā guena matulanga whapena wa o foi la na mai matusi mai le fala po tonga tangata whainga dona malo alaulang Public Service International wa mai foi la pe lango mai e pe o le ngangale a mai fape ina i whailoa ia ole sila tu ngangale ole whailong fisiri pe ma le fisiri atu ai le pisasi po le atonu lava le tūlangale iai i le tātou pisa a association o li potia o mai atia ua whaisina umi ona tu esea mai el pisa a mai le stala o society foi le whamawina ona ia tūlanga masani mo society whapenei e tau ona alatu i alatu li poti whantausanga ia ma
totongi ala tupe ua failasi na un ele I toi ai ale tulanga alo ia o tu sale wa tu ese mai o lona wingala I le tulanga ia fa tula fon ele o tatia po nofo ia fala tonga ele se tulanga fa tula fon ia o isi ala me umana o le tau fa manino ia ai tonu ia se taimi ma wai le feilo ia o le po isa faisina toto mia fo il tato fai na malo ai o le siame e mo en faiana no foi lá no metalo no ai o le siata no ngai pito tau o talo no ngai fai lungo ngalwe e au ngala le fai talo no ngai lungo ngalwe awa o le winga na o le bangadu o le malo o e tofia mai le tai ni maleta ia male o fai ngalwe na o ile o lo fa pena ti fia la to awala ese pe fa con calate pe fa sala fa la tele pe mai nei after pe o tempo pulana o lele tau nu di se tau nu nga mautu ia matau ia ai o matau pai tau no fionga ele ma wala so no ngi tulanga lewo ma wa matanto ya ngai e fa na fo ia sei lei iva ai fa fu vene so no ele tu ia o le ngai e fia ma wala no e o ia tanto tana pe fo o no le vai ngai o ngai wena fa RSE ia e foi le ona oneitai I le mauti noala ia na ele mena tu fui ta so se la so ia le na masina poloka e pe o tu ala na e le ale mo le ava no ai e tau foi na baba ai tu e fa mauti no ai e ma fai na o mai I se tulanga mauti no awa fa fita o te na le na tuku I le foi ka se no tara ta fai na o le fa le tonu o le to foi ma no fionga ia na la crise siri ka tu palo tala tie roma mata watu le wa mata fai lo mai sui to ba bo yo la party fa fai mata wi lo foi la e ka muta pa tie sui to ba isi ba no fa fai le stu lo mata tu mai e sui to ba lo to party fa fai o le te lo o vai foi fu fon fatatia ia le fatu to le to samo tasi ia o me le e na fitu tu malo ele to te ia na fa mela tu fa fai a tu mo melu mer fitu ia le a tu sui malo po te sema na sa utari ia o fina ngaro la vola tu no fai tato mantua fo si fai ngana fai mai fast food ia se fai mo ana fa pe fai mato ia fai pule ia to no fai mo fia ona fai no fina ngaro tana tapa no fionga ia pe my elections le tulanga foi le e pe na to te wina tula fono ia o fai na pa tai right mo fanga ina taimi o lea ia I le tulanga foi le ngai nu ia e to telo le lola le o tangata nu o lea lava fioanga a lea le maua ele iai tonu o te una nei o la se tulanga e no o iai o a pe o la fai lava to foi mai foi ia o lea itas o le matau pulena o te manatu o se matau pue matua I lo loto lava ia le tulanga o le whawai whatu la whunu. Foi le whaiwhenga parota. Ona e se mau foi le a mese lava o whainga malo whatemkaras. A whapea o oio stangata parota. I se tu malo. E te tau foi ona awanoa o te anga ba. E te alu o se suitau ba. Ai ona la pe o itu malo ia te langaina mai. Ko io te lea nei le talfata europea.
foi leo no mawai ia ai tele ia no fuanga fai tele foi leo o fanua umi sauloto ma le e a fion papa o ia foi le lo tele o tunu o le ala ia le mau au tūlana ai whainga whaatem koas e le te tauna ia se whainga e whailonga tangata ai ma tau mia ai le awanoa o le tangata pālota o se tu malo e le ai ia ma suitau wā ai o te manatu o lesi lea tūlanga e pe patino ia Samo ona o le whainga fo i lea o le lava e pe o sesi tu o tātou o le anganu a sesi tu o tātou o le whaitau a wha e a pe tate o i le mea ni nofo ai tangata wasa uia foi a uia ni tanga le ngare me foi la na le na fai e tu malo foi le tu tauranga e ono e uia la e tatia ia le tua o yo tu malo na tu tauranga i lunga o tu malo mabai ale la e amana ia ai il tu langa le te sini mai ai ile ava no tangata o ile ia me se fai tawa fai le i nei ai i faleata ma le vai mau pe o mea na sa fai e fo na fai na i tu malo tu taulanga e ma fai ona tau mau ai se fai na e wha amalia i nai ia le tūlanga o le wha vai o nu ma vai o i tu malo ma vai ia ma le tūlanga fo i lea e iai fo i lea o lea wano fo ia ele o i tu malo nei i lunga o whanua umi e saloto. Te lau wha umi sautala. O le mea alina, o i lea, e te tau ana whaini whaina whaabai o i lea, e so solo ai i tu ai ngā whaina e whai. A wā a whaapea a o lisi taimi o whaasamoa, a o lisi taimi o whainu mewa, a o lisi taimi o me te no whai. Na whainga tālea o na i se tūlanga whaapea launga tasia. Le whainga mō tangata pālota ma tangata e whia tau wā i pālota i peo mele te kūri tu māro e. Peo wa lawa e. Whia mai pālota ni a tau atu anere. Ia, pāmole mole la. O le mea ngā whamai spika. Mataila. Yep.